posachedwapa tikupasirani mmene zilili ku Salima pamene chipani cha UTM chikuchititsa msonkhano Yoimaima nkumayankhulana ndi anthu akumeneko. Takhalani pompo mumvesere kuti kodi atsogoleri ambiri aku chipani chimenechi ayankhula zotani ku Salima. Pano ndapemphe a National Publicity Secretary kuti nawonso mwaka mphindi chipakira mwamba aliyense amene akugwirizana nawo amfumu ayankhula pano. Amene akugwirizana nawo kuti chaka chinocho akuti yadukira chani? Yadukira chani? Yadukira apiro eti? Aliyense amene akuti yadukira apiro chipakira mwamba. UTM tsogolo lathu Dr. Saulos Chilima nanga Dr. Kabambe 2025 zikomo kwambiri. Choyambirira ndimafuna kuti a president tiyankhulepo pang'ono za nkhani imene yachitika mdziko muno yomvetsa chisoni kwambiri. Mdziko muno tili ndi anzathu amene amagwira ntchito mboma. Amene amagwira ntchito mboma muli aphunzitsi, manesi, madokotala, apolisi, ame akugwira ntchito mboma kumathandiza ife amalawi. Akudandaula kunena kuti malipiro akuchepa malinga ndi mmene zinthu zadulira. Atengana kuti apite akapereke madandaulo awo kuboma. Chikuchitika nchani? Ena amalawi Congress Party akutuma anyamata ndi zikwanje ndi kuyamba kukakhapa anthu aja. Sanalekere pomwepo powakhapapo, lero kwatuluka matransfer aliyense amene anapita kukapanga nawo mademo amenewo amuchosa kumene anali kuntumiza dera lina. Nkhani imeneyi ndi nkhani yomvetsa chisoni komanso yopatsa mantha. Chifukwa chonena kuti kupanga ma demonstration ndi ufulu wa munthu wina aliyense. And zimenezo tinavomerezana 1994 pamene timanena kuti tikufuna anthu fe tikhale ndi ufulu odzilamulira tokha wa matipate. Anthu amene amakapanga zionetsero si anthu andale, koma anthu otuma anthu kukakhapa anthu amenewa ndi anthu andale. Alipo munthu mmodzi amene akumatuma anthu kuti azikakhapa anthu. Then mafuna ndiyankhule apa. Anyamatawa mukatuma akakakhapa anthu akabwera kumeneko amakhala akuauza azinzawo amene watipatsa ndalama ndi wakuti tsiku lina muyaluka. Chifukwa anthu amene mukwatumawa ndi ana ine achi. Anyamata inu musalole zimenezi. Anthu ifeyo dziko lino tikufuna mtendere ndi chani kodi? Ndi bata. Zikomo kwambiri. Ifeyo tikufuna bata ndi chani kodi? Ndi mtendere. Kunoko a president ndi ku Central Region. Apolisi wa aliponso ena ochokera mu Central Region akukhapa ana awo omwe amuno mu Central Region. Imeneyo ndi chipani? Limeneyo ndi boma? Anthu akudandaula kuno kuti kuno fertilizer sanafike sanakwanise kugula. Tayenda kunoko minda yambiri chimanga chanyololoka chifukwa choti sanathire chani fertilizer. Kodi ino si Central Region? Mesa amati MCP kwawo ndi kuno. Ndiye inunso fertilizer simunalandire. Ndiye pa 16 September chiliponso chokavotera iwowa. Achilima ankakonda kunena miyambi. Ndeni mafuna ndikupatseni mwambi. Akuti nyumba yomanga ndi mbamu imagwa ndi nsuzi. Nyumba yomanga ndi mbamu imagwa ndi chani kodi? Ndi nsuzi ndi inu muli apa. Mbamuyo ndi aja amanena kuti kuno nkuchipinda kwathu. Igwatu chaka chino nsima imeneyo ndi mbamu imene ili apa. A president ndimafuna ndingwauza anthuwa kuti kodi akabambe ndani. Ena simukudziwa kuti kodi akabambe ndi chifukwa chani akuyimira kukhala president wa chipani cha UTM. Ndimafuna ndikuuzeni kunena kuti Dr. Kabambe ndi munthu odziwa nkhani ya chuma. Fertilizer mukunena uchi kuti asowe imene mwasoweramo chifukwa chonena kuti chuma cha dziko lino chasokonekera. Mmene ndikunena pano apolisi mukamaona apolisi aja ma uniform akugula okha, jombo akugula okha. Pena apolisi amavala mwendo wina jombo ya black mwendo wina jombo ya green. Zikuchitika ziti kodi? Zimenezo. Ana athu apolisi akuvutika ifa yoti chuma dziko muno chatani kodi? Chasokonekera. Amayima atu munsewu mwa president akamadutsa. Samakhala akupempha chipisi umu. Chifukwa yoti ngakhale zodyera zoti adye anthu aja umakhala ali chani kodi? Alibe.
ndiye awa ndiye katswiri wachuma mdziko muno. Iwowo anagwira ntchito limodzi ndi Agudo Gondwe malemu mzimu wawo use mumtendere, ndi amene anapanga chuma chicha kuchigwira kuti chuma chikule m'Malawi muno. Iwowa anali budget director, iwowa anakhala reserve bank governor. Budget director ndi amene amagawa ndalama zoti mafetaiza aja kuno mudzilandira amagawa ndi iwowa. Ngati mmalandira bwino nthawi imene ija malemu apingo alipo, katswiri wake anali ndani kodi? Awa. Iwowa anakhala reserve bank governor, mene amabwera kukhala governor wa reserve bank mwina mauwa akuoneka achizungu okula kwambiri eti tingotenga kuti governor ndi munthu amene pa nyumba panupo amayang'anira zachuma, tinene kuti abambo anu eti abambo kapena amayi amene amayang'anira kuti ana adye pa nyumbapo, kuti lero ana adye nyama, mawa tisadye nyama, tikagule mtoliro, kuti nomwina kandrama kakafike pa 22. Ameneyo ndi governor, ndi zimene amapanga iwowa, amene amaonetsetsa kuti chuma cha dziko lino sichikutsika pansi koma chikutani kodi? Chikukwera. Chimene chinapangitsa kuti mmene iwowa amakhala governor wa reserve bank 2017 anapeza chimanga, thumba la chimanga lili pa 6,000. Mmene amachoka 2020 analisiyaso lili pa 6,000. Fetereza anampeza ali pa 18,000. Mmene amachoka 2020 atatadza ka folo anamusiyaso ali pa 18,000. Iwowa amapanga zimene zotundu kuti ndi ndani kodi? Awa ali apapo. Kungochoka 2020 iwowa fertilizer anamusiya ali pa 18,000. Mmene boma ili limalowa lero fertilizer ali pa bwa ali 100 ja. Chimanga anachisiya chili pa 6,000. Lero chimanga chili pa bwa. Ndemu ngakaphonye pa 16 pano wina akunamizeni kuti ndale ali kudya ndale sizi zatikanikazi ndale. Chimati watu uyu amati chathu chinaolera pa chiyani kodi? Chatiolera atu ichi chathuchi. Nthawi inoyo tiye tikapangeni kusankha kuti dziko lino lipite pa chiyani kodi? Patsogolo tisankhe munthu amene chumacho akuchitani, akuchidziwa. Mavuto onse tikukambawa nkhani yake ndikuvuta kwa chuma. Dziko lino chuma chatani chaonongeka, komanso kuti mudziwe kunena kuti sachitha chumachi kukonza ndifake nkhale zoyankhula alibe. Akabwera pa msonkhano namvayena akunena kuti ati Bible linalino kuti masiku otsiriza zinthu zizakwera mtengo. Zoona zimenezo. Mudziwe kuti chochita ali chani kodi? Alibe. Ndiye ifeyo tiapangire chochitacho pa 16 September chaka chino. Ambuye akudalitseni, zikomo kwambiri. UDM Tsogolatu bwana ndi mmene mukuoneramo akamati chiboka yankhula chiboka ndi imeneyi. Mmene mukuonera panopa ndikutha kuona kuti anzathu azikwanje aja malo moti akaguleso mamoti apereke ntchito 1 million iwo akupereka zikwanje 1 million. Limeneyo ndi boma ndiye tikalivoteso limenelo. Amayi ndi abambo tiyeni tisalakwitse, chifukwa ngati munthu akutenga zikwanje ndikumagulira anyamata kuti akhape achabale ake omwe amene ndikholo olo pali pamudzi kumene amfumu isumbakhala wekha yopanda anthu iyayi. So ngati akuyamba kukhapa anthu lero amene watisunga chonde amayi ndi abambo tisalakwitse iyayi. Pepani ndikuwonongerani nthawi kanthawi kochepa chabe ndapemphe Dr. Matthews Mtumbuka kuti nawonso apereke nawo malonje pamudzi pano. UTA Sogolatu Dr. Saulos Close Chilima pa 16 September 2025 Dr. Daliso Kabambe ule mwana president ndi Madam Kabambe, ule mkwa deputy president muli pano, ule mkwa secretary general, national organizing secretary, national publicity secretary, treasurer general,
komanso director of strategy Yongo wa Yongo ndi regional governor to governor constituency governors ndi tonse tili pano mafumu athu so moni. Ndili ndi funso, kodi amene ankankonda Dr. Saulos Cross Chimati imise manja tonse edi amene imfa ya Saulos inakhuza tiuse manja. Ndiye kuti ndili ndi funso, tonsefe amene tinkankonda Saulos, tonsefe amene tinamva chisoni kwambiri kuti watisiya msanga, tikavotera ndani kodi? Tikavotera ndani kodi? Tamva kuti yadukira chani? Yadukira chani? Ndiye anjawalanena pano kuti chimanga tingakula zingati? Pano zingati? Nanga pano Azam sopu ndi zingati? 1000 edi? Inu muli ndi 1000 wacha? Dziko la vuteri? Koma anatiuza kuti mitengo ya zinthu izatani? Izatsika. Kodi yatsika? Anatiuza kuti achinyamata mzapeza chani? Ntchito. Achinyamata amene mwapeza ntchito tione alipo? Alipo ngati? Komanso anatiuza kuti tizadya kangati? Amene adya katatu dzulo tione alipo? Ndani adya katatu dzulo ndani? Ndiye muzavotera amenewa? Mungavotereso ngati? Muzavotera ndani? Muzavotera ndani? Muzavotera ndani? Ife ayutm tikalowa mboma ndi Dr. Kabambe tukasintha zinthu. Timu ya mpira ikalephera tima ichosa timatani? Malawi muno tipo anthu 21 million. Awali mboma wakalipo 50 ka 100 alephera atani? Ndi atani? Achoke. Mulowe ena eti? Tifuna tilowe mtimu muja ndi captain wathu Kabambe tikasinthe zinthu. Tikumvana? Awo atani? Alephera achoke. Ndifuna ndimalize ndi ichi. Felix Njawala anena kuti ogwira ntchito mboma amene anapanga strike ena awapanga transfer. Tamva zimene zoeti? Ndili ndi malangizo. Amene akupanga ni transfer, please chonde mungonyamuka nokha mupite kumene akutumizani uko mukapange report. Koma banja ndi katundu zisiyeni konko. Chifukwa ngosala myezi ingati? 5. Ifeyo tikalowa mboma tizapempha president kuti anthu aja onsewo abwerere kumene anali. Inu kuti wasala myezi 5 mungasamuke? Ndi amenewo angopita ku New Duty Station koma banja ndi katundu asiye koti komweko. Chifukwa zinthu zikutani? Litiro. Zikomo kwambiri, zikomo tikaonana pa 16 September tonse tikavote Dr. Kabambe. Zikomo. UDM Tsogolatu zinthu zitani uko pano malinga ndi nthawi pepani amayenda abambo nthawi ndeye yachita njiru apa ndapemphera secretary general kuti akudzuseni bwana kuti mwina kapena kumalo kwina kuja tingafike ku nthawi yabwino ifo amalo ndenda ambiri amene akufunani bwana. Zikomo kwambiri. Zikomo. Chibagera mwamba aliyese chibagera mwamba. UDM. Tsogolatu. Osaopa. Osafoka. Pangani Pepani, nthawi zonse ndimakhala kumapeto kwa zinthu.
bwana ine sindifuna kutera ni nthawi. Anthu onsewo ali apawa akufuna amve mawu anu bwana. Zikakhala zoyankhula, Dr. Matthews Mtumbuka ayankhula, Felix Njawalaso ayankhula, Master of Ceremonies patali amataniso amayankhula. Mudikire msonkhano waukulu umene titazakupangireni kuno, umodzi wokha kuyambira mama mpaka madzulo. Mwapadera ndifunire anzathu onse achisilamu kuti mwina in 2 weeks time akhala akupanga Eid yet tiafunire Eid yabwino in 2 weeks time. Tapanga izi chifukwa choti mwina bwana azakhala ali madera ena, mwina dera lakuno azakhala asanafike. Ndiye timati mufutule bwino Eid yabwinonso in 2 weeks time. Zikomo kwambiri. Bwana madzulo ano ndisiyataye nthawi kwambiri. Mwina nthawi tikupatseni mukalakatula pano, mukati lakatulirenso uko anthu akudikirira. Ine ndisiyataye nthawi kwambiri. Manja mwa president, manja mwawo please. UTM tsogolo lathu. Choyamba ndipereke ulemu kwa gogo athu. Mwatilankhulira bwino kwambiri agogo pamodzi ndi mafumu athu onse amene mwabwera nawo ino agogo andindi ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa Secretary General amene muli pano, a Deputy President athu muli pano, ma members onse a Central Committee amene muli pano, ma members onse a NEC amene muli pano. Ndipereke ulemu kwa advisor anga Dr. Mtumbuka olemekezeka amene muli pano. Ndipereke ulemu kwa Regional Governor ndi a Director Amaya, a Director Anyamata ndi committee yanu yonse ya ku region, komanso inu a District Governor ndi committee yanu, ma constituency governors ndi ma committee yanu amene muli pano, ma shadow MP amene muli pano, ma shadow councillor amene muli pano, ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa ife tonse amayi ndi abambo amene tabwera masanano pa mdipiti wathu Yoimaima. Moni nonse, muli bwanji? Ayi nenso ndili bwino. Ine ndinokondwera kwambiri kuti mwabwera malo ano kuti mudzandione inenso ndikuoneni, tidzaonane tonse. Ndine onyadira kwambiri. Zikomo kwambiri. Agogo andindi ndi makolo anga chifukwa ine standard 3 ndi 4 naphunzira pasaleya timakhala chakunsangu kuja. Ndi standard 3 ndi 4 nnadzachita mwayi kuphunzira pasaleya. Ndi naphunzira kuno mabwera kwambiri kuno kuchipoka, kungozi, malo ambiri, kwa benga ndi malo ambiri. Ndi mabwera kumayenda ndili kamwana, kumachola mango, kumawedza nsomba, kusambira, zonse zene mapanga zija ndi mapanga nawo. Ine ndine mbali wanu weti aseno pakwawo weti aseno pa ground eti ndine nzanu weti nzanu weti. Koma pa ground pachema ndikunama, pa ground paterera ndikunama. Ndikati pa ground ndaona pa chinyamata ambiri apa. Ndikati pa ground choyamba mudiyankhe kuti pachema. Ndikadzabwerezanso pa ground munoti paterera. Tagwirizana eti? Koyamba pachema, kachiwiri paterera eti? Pa ground
Kwachema pa ground paterera. Ntchito achinyamata zikusowa. Federeza tinakanika kumpeza makupuni zinaende chaka chino. Chotero kuminda chimanga cha uma. Sinatsire Federeza iyayo. Chaka chatha sitinakololeso bwino. Njala yavuta pa Malawi pa ground patani. Njala ya suzi ya njala yavuta kwambiri. Komanso zinthu zikukwera mtengo tweti. Ndiye ndikachula chinthu mtengo ndikachula chinthu muziti chakwera tweti. Muopa, muchita mantha, chimanga, chakudya, chovala, chokwera, chilichonse chakwera ndi ndani. Sowina aliponso wina achakwera dziko lalephera, achakwera dziko lakanika. Kodi pa ntchito munthu akalephera ntchito pa ntchito mmantani? Pa business munthu akalephera ntchito mmantani? Pa munda munthu akalephera ntchito mmantani? Awa atani awa, atani awa, atani awa, atani awa. aliponso wina ubwino wa democracy ndionena kuti pa zaka 5 zina zilizonse Amalawi amakhandidanga lakuti atsogoleri amene watumikira ngati agwira ntchito bwino apitirize, komanso ngati sanagwira ntchito bwino awatani kodi anthu aja awachotse. Pa 16 September chiwomole mchipande kuti kodi awa adagwira ntchito bwino kapena sadagwira ntchito bwino, amene mudzawatani amenewa. Chotero muonetsetse mwasunga zovotera kuti pa 16 September mukavotere UTM, mukavotere president wa UTM, mukavotere aphungu a UTM, mukavotere makansala a UTM. Ndikufuna ndikupatseni zifukwa 5 zoti mukavoterere boma la UTM. Choyamba chimene ife a UTM tidzapange tikangolowa mboma, tidzakonzanso chuma chidzakhale mchimake. aliponso wina Tidzakonzanso ndondomeko zonse za chuma ndi cholinga chakuti chuma chikhale mchimake. Chuma chikakhala mchimake, mitengo ya zinthu idzayamba kutsika. Federeza adzatsika, chimanga chidzatsika, ndalama yathu ya Malawi yakwalayi kwacha idzakhazikika pa mlingo wake ndi ndalama zakunja. Zonse zimene timagula mashopu magrosari zidzatsika, povereza mafuta agalimoto adzatsika, ndalama yathu idzakhala kukhazikika, chuma chathu chidzayamba kuyenda bwino. Chachiwiri, ife a UTM tidzayika ndalama zokwana 500 billion kwacha mu chaka chilichonse cha boma zokonzanso ntchito za ulimi. Cholinga nchonena kuti Federeza adzayambe kuperekedwanso wa subsidy. Federeza wa subsidy kwa iwo onse amene angafune kuthandizira Federeza, cholinga azidzalima bwino ku ulimi wawo. Komanso tidzalimbikitsa kwambiri Federeza wa makalabu uchoperekedwa pa ngongole. Onse amene angathe kubwereka Federeza pa ngongole adzapatsidwe mwayi opeza Federeza pa ngongole, alime akalima ziwathandize kuti akagulitsa zolima adzathe kubweza ndalama zimene anabwereka zija. Komanso ndi ndalama imeneyi ife a UTM tidzaonetsetsa tapititsa patsogolo ulimi wa nthirira. Madzi kuno ndi ambiri, tidzaonetsetsa kuti madzi aja tikuwatenga tikulimbikitsa ulimi wa nthirira. Komanso ulimi wa mamega farm tidzaulimbikitse,
ndicholinga chotifedereza ngakhalapo tikulimbikitsa ulimi wa mthirira, ulimi wa megafarm tizidzalima kawiri kapena katatu pa chaka. Tikalima motero tizidzalima zambiri zokolola zochuluka mdziko lino. Kodi pacha kuno kusalima timalima chani? Timalima chani kuno kusalima? Timalima chimanga china chani, mpunga china chani, tomato china chani, nyemba china chani. Timalima zambiri mbiri kuno kusalima. Chotero ndi ndrama imeneyi ina tidzayike kupangira mafakitare. Monga tili ndi factory ya sugar, tikalima nzimbe imapita ku factory. Tikalima mpunga tikaleso ndi mafactory yake. Tikalima soya ndi nyemba pakaleso ndi mafactory yake opanga mafuta. Tikalima thonje timalima kuno lija pakaleso mafactory yake amene tizipanga jini kupanga kuchopanga ulusi uja. Komanso mafactory opanga nsalu akhale konkuno kusalima. Komanso tipitirize tikapanga nsalu zija zovala zonse mafactory yake akhale konkuno kuno kusalima. Chotero ifa UTM mamoni tizikagula nsalu zathuzi ku Blantyre, ma-t-shirt athu okwina kwake, nsalu zonsezi yani ma-t-shirt athu tizipangitsira konkuno zidzigulidwa konkuno. Mafactory amenewa akakhalapo mafactory a mpunga, mafactory a sugar, mafactory a nyemba zopanga mafuta, mafactory a zovala, mafactory mosemo achinyamata mudzapeza ntchito. Chotero ifa UTM tidzaonetsetsa nyamata adi msungwana aliyense adzapeze ntchito mdziko lino la Malawi. Chachitatu chimene ifa UTM tidzapange, tidzayika ndrama zina zokwana 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito zokopa alendo. Nyanja yathu Mulungu anatidalitsa nyanja yabwino kwambiri. Tikufunika konse kuja tikonze bwinobwino, malo amene sitinawakonze tikonze bwinobwino, madzi abwereko bwinobwino aukhondo, magetsi abwereko, misewu ibwereko, komanso tiyengezere mahotelo ena osiyanasiyana. Ndiye ndi ndalama zimenezi tidzakonze bwinobwino konse kuja tizidzakopa alendo ochuluka dziko lino la Malawi, komanso ena ongoyenda kudzaonera nkhani zokopa alendo mdziko momwe muno. Zimenezo zidzabweretsa ndalama zambiri kuno kuchipoka komanso kuno kusalima. Pambali papo nyanja yathuyi mukapita ku Mangochi ndi malo ena sicha kuno kusalima anapanga makeji omapanga nsomba zomazipanga mmakeji. Ulimi mwene uja wa nsomba wa makeji tidzaulimbikitse, tidzakhale ndi makeji ambiri kumene kuja. Ndicho linga chonena kuti nsomba tizidzapanga zambiri. Ine ndili nyamata kuno nsomba sizimavuta kupezeka iyayi. Mnthawi imeneyo I think inali 1983 chachinayi ife UTM tidzayika ndalama zokwana 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za migodi kuno kuchipoka ndi Salima. Pansi pa nyanja yathu ija, mukamayiona nyanja ija, pansi paja pali mafuta komanso pali gasi. Pali mafuta ndi gasi pansi paja. Ku dziko lino lapansi kuli tekinoloji imene mungathe kubola pansi paja bwinobwino ndi ukatenga mafuta aja ndi gasi uja bwinobwino popanda. Ndi mmene zilili kusalima pamene chipani chimenechi cha UTM chikuchititsa msonkhano Yoimaima, ndipo atsogoleri angapo aku chipanichi ndi amene akuyankhula kumeneko. Mukhale pompo pakuti msonkhano Yoimaima kusalima sidathere pompa, tikhale tikupasirani zambiri.